Khapang takhuk tei bukhuk song, belai no uanamasingcha eba khairokmasingcha koktwmarok. Khowai Tulasikhar RD block ni bisingo kwlaijak Rajnagar ADC village Manikcho kamingni bukhuk Subidra ni jwngjal belai kheno achaijak. Tamo himale tongnani nok kwrwi, chanani mai kwrwi, thunani jaga kwrwi, kanani ri kwrwi wngwi tongjao. Phiyaba kaisa kaisani nok hwnkhe chase tongmaya, kaisa kaisani nukhungo hwnkhe chase chabaiya. Phiyaba norok bono chanani chubai maya phano nok le khungsa chubai mano hapangrok. Kwbangma hapang khaui thango, kwbangma hapang thango phaio, wngwino tongo, thwngkwrwng thwnglaimani bisingtwi nukjagwibo tongo. Phiyaba election ganao hwnkhe tamono segwi, tamono hamjagwi, Tiprasa Tiprasa bulai toklai, riphirigwi tanglai sulai eba nok huk soklai, abo hai wng tong. Phiyaba mo hai rokno se khairoknani nango, mo hai rokno se naharwi, mokol phiyogwi, nasigwi chubanani nango, rinani nango. Phiyaba thwngkwrwng thwnglaimani jagao nukjagwi tongo, bulai toklai, abo hai simingno nukjagwi tongo, abo hai simingno jwngjal achaiwi tongo joto Tripura hasteo. Phiyaba Tiprasani amchairok belai kheno jwngjal amchai. Tamo himale nono sorkar swnamwi rio, nono sorkar MLA swnamwi rio, minister swnamwi rio, nono MLA swnamwi rio, wngwino tongo, khaibo rio. Phiyaba election phuru phaiwi nini para para phaiwi field khaio. Field khaimani bisingtwi salango, chwngno vote ridi, chwngno vote rikhai kunu jwngjal wng glak, kunu osubida wng glak, subida rwkhai nai, lama rwnai, twi rwnai hinwi kok rilango. Phiyaba tini sakjor twi Tiprasani ok je kok sai kwlangbaimani aborok tinibo supungjakya wngwi tongo. Tamoni bagwi supungjakya? Abo tabuk hapangni thani swngtai, hapangno swngtai, tamungwi supungjakya? Norok je kok ri kwlangmani o kokrok tamungwi supungya wng? Phiyaba naidi, bukhuk Subidrani nok belai kheno hamya, belai kheno ha kwkak, ha phatijak, nok debal kakak, abo hai mangsi wngwi tongbaio. Bini songchanani jaga kwrwi, bini thwi tongnani jaga kwrwi. Watwi phaikha hwnkhe bo buinoro kharwi ma thango, nokbar kotor phaikha hwnkhe bo buinoro kharwi ma thuo, saichung tongjabo buini randi. Bwsai bo yakarwi kwlang thangkha, bwsai bo mwtai chalangkha. Bwsa tongma bo, bwsa bo kaijagwi jotono janjani nukhung, janjani hukung, janjani wngwi thangbaikha. Phiyaba bo tabuk saichung tong tongjao. Belai kheno khairokma sisa. Aboni bagwino satai kwlaio hapangno, eba jara thwng tongnai, jara leader, borokno satai kwlaio. Norok kok ri kwlangmani kokno supung di, supungya hinkhe bui bai sajaknai, bui bai hinjaknai. Aboni bagwino je kok ri kwlangmani kok mote kok khaidi, abo hai kwrwi nukhung, chukya nukhung, mo hai rokno no naharwi nok huk rok le rinani nango. Je tongnai, je nok kaham tongnai, je thubaiya chabaiya nok wng tongnai, borok se swkang nok mano. Borok se swkang dabi mano, kwrwi borok rok tini tamungwi dabi manya wng? Abo saboni nahartai? Abo nwng ang Tiprasani nahartai. Oro kebo phaiwi nono riphaina nangya. Oro yaphango achuk tongnai hapang, bo se sorkar. Bo oro phai nuk phaiya. Nuknai sabo? Nini leader, nini neta rok, borok se nuknai rok. Phiyaba chwng oro neta no hamya bo hinya, chwng oro kunu MLA no hamya bo hinya. Phiyaba tamungkhe hamya hin sanani nang, tamungkhe kaham sanani nang? Je kok ri kwlangmani kokni moto samung tangya hwnkhe le kubui no phunukjaknai, kubui no sajaknai. Je sai kwlangma kok abono sanai, jara je nukhungni borok rok je problem tongmani borokno sanai je sai kwlangmani kokno. Kok le ri kwlango supungo, phiyaba bo ponchayat rogo bo thangwi naikha, ponchayat secretary rok bo sapo nini nok kwrwi ahai kwrwi hinwi sapo, phiyaba online rogo dajak rok hinwi bo bono kwbangma no saka, tai bini oro geotagging no bo khaiwi photo rok bowi bo bono twlangkha, phiyaba tinsa jotwi nok bo manya kho. Abono bo belai khe khairokmaisa kok sai khna rikha. Nai nai di norok choyaui chini Kok TV channel ni bisingtwi. Nini mung tamo wngkha? Subidra Debbarma. Para hwnkhe? Para Manikchu para. Oh, nini je nukhung hamya, nukhaimani nok choliya, nukhung choliya, nukhaimani. Nwng nini bwsai to tong? Kwrwi, thwima balok kha ble. Bahai rok chai tongjak na? Ration mairung mano, bata kisa mano, abono chai tongjak ta. Card nini tamo? BPL. BPL. Bwswk khe man mairung? 30 kg khe mano, chwrai rokni bumung tanjaya khu. Oh, nwng saichung tongmani bwswk balok kha? Saichung tongma balok kha ble, ani bwsa je kusu chikon te tongmani bwsai bokolang khip kwlang kha. Oh. Tabuk ai ang saichung botomano tong ta. Ani bwsarok bo joto se kai hwbai kha, bwrwi ba bwrwi mak thang. Chwla tongma masa tongma kwrwi swk se. Oh. Tahani bono. Hwnkhe nini nok rok rina rok hinwi Je sorkar tong tongnai rok borok sa sakano na nok rok rina hinwi. Wngko sui talangkha, ano photo bui bo talangkha, ang iko Bwswk balukha? Balukha RPF team tongphuru. Bwswk bosor wngkha na? Iko 1 bosor wngkha ta. 1 bosor. Tabuk phano phaiya? Ehe. Nwng ponchayat rogo thangna naikha? Naikhe. Tamni sa? Secretary swng naimani. Secretary bo borok tak phat borok nok manani hinwi se sai tongo. Buino khe kagoj joma rok bo ridi hinwi rio. Bo ponchayat na bo? Iko, wngko Rajnagar ni ponchayat. Oh, hwnkhe nono je vote phuru rogo, election phuru rogo hwnkhe chwngno vote ridi nok rinani abo hai rok salango na? Sao, sabano biko, sabai di, sakai pok si thango ri riya bole. Ang kiching miching no nobar watwi phaikhai bui nogo mang kharwi thuo. Chana bo kwrwi, thuna bo nok kwrwi, bwswk bipot bani, bipot manse. Hwnkhe nwng tabuk tei abo hai je sorkar rokno haphang khai tongnai rokno nwng tabuk tamo koinani muchung? Ang khai koina muchungo, ang nok khungsa mankhai ani aswkno santi. Tongna jaga kwrwi, thuna jaga kwrwi. Nini bwsai thwima bwswk bolok khe ki? 20 bosor, 30 bosor rok kakhna bwle. Oh, nwng agi rogo nok rok sorkar ma mankha mon Maya. Maya na? Oh. Ano norok je nwng abo hai je kaijagwi je nwng tongmani aphano hoite nwng bwswk rok baluk khna? Ang ba baluk kha bwle, bwswk son ang pok thangkha. Emne kaijakma rok. 40 rok kakhna? 40, 45 rok wngkhna. Nini boyos bwswk wngkha? 45 rok wngkhna. Oh, hwnkhe tabuk phano norok sorkar thani kunu mungsa phano maya kho nok rok? Kutam pha maya. Oh. Emne rina rok le kok rilango na? To phano riya? Manano hinkhe sao maya. Atema hin sai kwlang ta. Buri naphuru phaidi phaidi manani. Nokno hai rinani, irai rinani, nok rinani. Twi kaham khanani, latrine tang rinani, ma kutam to tabuk pata kwrwi ta. Kwrwi. Ang bui nok mangsi kharwi thwi tongo. Chana bo mai kwrwi hinkhe tongna bo nok kwrwi hinkhe ang tei bwrwi khe si tongsino bwsa maktham tongma kai hoka hinkhe. Keb se kwrwi kha ani. Keb no ba asa liya. Buri naphuru khe phaidi, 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 phaidi hinwi buri nani. O line kolok kolok bwchaui mari o. Ati khai mano mari ta. Thokai kwlango. O IPFT phuru bo nok sui kwlangma se nok buya, kutam buya. Mungsa pa maya ang je sorkar phaimani. Agi lai thangjak, kwbangma lai thangjak jora rogo 25 bosor chai thangnai sorkar rok bongni phuru rok le kun man? Maya. 25 bosor phuru bo maya bwla. Aphuru ba tini kok simi ri kwlango. Aphuru bo iko nok rok khutubui rok twlangmo kakhlai o hwnwi. Tabuk pata kwrwi ta. Ang bo vote ri tong le bo baksa no. Ano khe tang ati khe bai ba. Tamo hwnkhe Tulasikhor RD block bai khopjak je Rajnagar ADC village o kaisa nukhung belai kheno nukhung choliya, bwrwi randijak tongjakmani nok. Phiyaba oroni jera tong tongnai, jera MLA rok, jera je oroni ja tongnai je haphang khanai, borok kwbangma jora romwino borok haphang rok khai thango. Haphang khamani yagulo bo phiyaba o je bukhukjwkni nok nukhung kunu naikoljakya tei eba bono chubaya. Tamungwi chubaya abo chwng tabuk haphangno swngtai. Tamo hwnkhe mo hai jora kwbangma romwino Tiprasa rokni jwngjal phiyaba achai achai tongo. Phiyaba je somoyo election wngwi phaio, o election ni jorao hwnkhe haphang kwtal khanani bagwi kok riwi kwlango. Chwngno vote ridi, chwngno vote rikha hinkhe norokno chwng nok rinai, lama rinai, twi rinai hinwi kwbangma jora romwino kok ri kwlango. Phiyaba haphang khai phaimani yagulo phano borokni je kwpal birima nok a bahairok yakakjakya. Tamo hwnkhe Tiprasa rokni jwngjal mo hai khe mangda tongsinani? Abo tabuk lukurokno swngtai eba haphangno swngtai. Kwbangmano thoki kwlangjago nok rinani, twi rinani, abo hairok kwbangma koktwmao sai kwlangjago. Phiyaba election gana rogo chwngno chada ridi hinkhe chada bo riwi tongjago. Phiyaba tabuk phano yakakjakya. Mo hairokno nugwi khapang takhuk tei bukhuk song norokni bwkharok phiyokya de eba Tiprasa wng tongwi norok mokolni muktwi yorya de mo hai nokrok nugwi? Mo hai nokrogo sabo tong? Mohai nok rogo kebo borok munui se tongya. Mo wngkha wak nok, musuk goi nok, pun nok. Aboni se phano se hamya. Kintu ba baksa baksa ni nukhung choli tongnai rokni nok ba eba musuk goi nok rok hwnkhe moni se phano se kaham bo musuk rok se muthujago. Phiya ba tini chakrajwk je bo mo nogo no tongwi ma tongjago. Kha tongmo yaksukya, swnamno swnam manya rang puisa kwrwini bagwi. Oro doga, o yani hakwa khurumoni hakwa khurang kwlai se thwikha mo. Toba ang bologo thangwi thangsala busi ayang phaikhe doga phiyokma phaikhe ta. Nok kajak. Jotono. Biko kwchang namaro bo thumui talango. IPFT phuru bo talango. Tago pata kwrwi ta. Kakhlainani jotono derai tongma kha. Bangla rok phaikhe tongna da jaga tongma ba.